Viewers, aijkal Bollywood or maze zeén niki Shahrukh Khan, oinno oinno zeén celebrity asé, ítara nizor bouwore cúndor rakíbolla buli oinno beçiyaindóre bára goríyore ítarar feçottú fua luwabar, ítarar feçottú fuain lor. Yián kintu kiyamotor ekkán nomuna. Video number 4. Assalamu alaikum viewers. Viewers, Shahrukh Khanor ze uggwá fua asé, Abraham Khan, íba kintu Gori Khanor feçottú óiye dé no, bolke ar uggwá maiyafuar feçottú óiye dé. Toóddo Shahrukh Khane é fua íbare nizor fua hoiyóre keéne sin no der? Íba keéne nizor fua óilo? Éilla gorí ze fua uwá íbare Ingirazir mazé hoóde surrogacy. Viewers, yíanottú onorár mukór mazé ekkán question ait fare dé ki, eén keéne óibo? Bafma kúalar dé ar ezzon, fua óiye dé ar ezzonor feçor mazé. Mogor yían ekkán boro kiyamotor nomuna. Viewers, añára zodi onoré buzáito saidde óile, ze uggwá maiyafuaindór sperm asé, morotfuaindór sperm asé, yáni maiyafuaindór ze eckó asé, morotfuaindór ze eckó asé, íin beggín milaiyóre anda create goré, anda toiyar goré medical science or modote. Ei anda íba create goríyore, fertilize goríyore, ze maiyafuar bútore é fua uwá óito mon, é maiyafua íbar feçor mazé assá assá de. Donor zoriye maiyafua íbar feçor mazé zodi fua ódde óile, assá assá fua dhoóñr ói za. Ze súlar mazé fua ó, fua íbar loi ze cacúk goijjé, te baf boni zagói diya. Nizor bouwore cúndor rakíto saádde óile, íbar physical ze structure asé, gaa asé, ei maiyafua íbar zamaiye ar uggwá maiyafuare hire goré. Ar uggwá maiyafuar loi hondilla contract goré hoilé, tuñí zodi añár torfóttu uggwá zodi fua biyai di faillé, tuáñre eto lak tiañ boccíc dim. Eén hoiyóre tará duizonor bútore uggwá cacúk goré. Cacúk gorónor fore bou ar de zamai miliyóre ítarar ze eckó asé, ítarar eckóre anda banaiyóre maiyafua íbar feçor mazé raké. Toi maiyafua íbar feçor mazé assá assá fua boni zagói diyé. Tarfor zodi ódde óile zar fua te cacúk motafek loi féle. Yíanor sombonde tuñí Muhammad sallallahu alaihi wasallame aguri hoói di félaiyó. Allar nobiye ei hadísor mazé ki hoiyé hoilé, uggwá kereya goijjá maiyafuar feçor mazé malikor zormo óibo. Zeén niki fua zeén óibo eén no malik, maiyafua zeén óibo eén óilde kereya goijjá. Thík né soó? Ei uggwá zaré kereya goijjé, ei maiyafua íbar mazé fua ódde hár? Malikora. Tóile yían motafek buzó, ze uggwá maiyafuaré bára goijjé, íbaré kintu fua íba uwádde Shahrukh Khanolla, íballa no. Mogor córiyot motafek fua thóoribó dé maiyafua íbar. Viewers, video íbar mossúsore onorá eilla no tháriba dé, yían aññí ítarar uore, Shahrukh Khanor uore, Bollywood actoror uore kintu controversial goríyore video banaiyí dé. Bolke tuáñráre medical science yían daháiyi dé, éilla uggwá fua ódde íbaré ki hoó dé yían. Yían kiyamotor nomuna né keén? Yíanoré explain goijjí dé. Añár videor zekkán acá asé kintu yíanor uore no. Viewers, onorá hoói faro, añár video kintu ar ezzonor against no. Aññí ar ezzonor uldha video no banai. Aññí ze video gán banaiyúm, ze video gánor mazé message cán diyúm, yíanor kintu hámaha ekkán mossús táke, yíanor mazé hámaha knowledge táke. Onorá arekkán jinis dekór, añárár bútore kissú kissú content creator asé, ziíne ezzonoré ezzone íñsa gorí gorí, ziíne ezzonor against ezzone video banai banaiyóre Rohingya content creator asé, íinor nam foijjonto dóngco gorí félar. Kiyá? Aññí zettóron buzí, ítarattú nizor ekkán content banaibálla bóli taráttu honó limit nái. Étolla bóli ítara content nofonor zoriya éilla against against uldha uldha video ókkol create goré. Noóile ezzonor golti ezzonoré dahái dito gilé te call gorí te dahái dit fare, hotár uore te dahái dit fare, message or uore te dahái dit fare. Noóile ezzonor uldha ezzonottú video kiyólla bana foredde net or uore aiyóre. Yián zahír goittó soódde néki social media ye tuáñráre promote goríbou, social media ye tuáñráre bála hoibou bóli tháar hoódde néki? Noó, yián bilkúl gollot. Tuáñráttu ziyán problem asé, ziyán hotá asé yián call or uore, message or uore, WhatsApp or uore, chatting or uore solve goró na. Ere mediar uore aiyóre kiyólla solve goittó soór? Yiánor mani yián buzá zadde tuáñráttu content banaibar honó uggúa topic nái. Viewers, e hotágan loiyóre aññí onoráre yián buzáito saidde, aññí ze video banai hámaha ekkán moksús asé. Video number 3. Yar óttor 4000 bosór age uggúa Indonesiar mazé uggúa volcano fúitte, ze volcano ye sára duniyairé andár gorí félail. Zennúare elómdar maincé Toba Super Volcano hoiyóre nam dil. E volcano íbaré duniyair bútore beggúnottú aró biggest volcano eruption hoiyóre record óiye. E vulcano íbattú eén dúa sáfalai óilde, eén dúa neil dilde, fura Amerikar surface area, fura decóre andár gorí felailde. Vulcano íba guñça sunlight ore andár gorí felailde, block gorí felailde. Ottó 4000 bosór age Indonesiar mazé. Duniyar temperature de Celsius 3 degree ttú lóti 5 degree foijjonto emmikka fori giyói e gorom íbar zoriya. Vulcano íbar zoriya eén luksán óilde insánor uore. Uggúa theory r zoriya, ekkán scientific research or zoriya eén sábit ódde duniyair mazé de 5-ottú lóti 10,000 foijjonto manúic basi accíl de. Ar zedúkkun manúic accíl beggín zoli giyói vulcano íbar oinor zoriya. Afrikar mazé ekkán decór kunar mazé cúde 5000 noóile 10,000 foijjonto insán basi accíl, zodi añára scientific genetic evidence zodi saidde óile. Oittór 4000 bosór age ziín Indonesiar mazé Super Toba vulcanor mazé furi giyói hoóir, manúic íin beggín 5000 adde 10,000 ziín Afrikar kunar mazé decór mazé baccíl hoóir, manúic íinor beggín ancestor, íinor bafdadattú onadde aññí óicci de yían genetic evidence loiyóre buzá zar, genetic evidence e hoór. E din ibáre, e genetics nam yíanore scientist e nam diyé de genetics bottleneck hoiyére. Yíanore kissú scientist e mane, ar kissú scientist e no mane. Onorá eilla scientific video fúniyóre onoráttu keén laiggé meherbanir sáñte zodi añár channel bar mazé zodi notun óiyo de óile subscribe, zodi page or mazé notun óiyo de óile follow goríba buli acá gorí. Assalamu alaikum. Video number 2. Viewers, duniyar beggúnottú aró moónga jinis kintu cúna no. Duniyar beggúnottú aró moónga jinis kintu diamond no. Duniyar beggúnottú aró moónga jinis kintu rufa no. Duniyar beggúnottú aró moónga jinis kintu platinum no. Bolke íinor nam óilde francium. Íbar atomic number óilde 87. Iín eén moónga de, eilla kimoti de, iín zodi honóggua maincé zodi 1 gram kinto saádde óile 1 billion dollar or kimot aiyé. E element iín zodi cúna cáñdir díkka goríyore óraito gile 22 minit foijjonto lage. Yíano thík iín duniyar bútore bicí hom mile, mogor yíano boro muckil de, ziín mili zagói de part asé, iínor ammótta zura dite boro muckil ói zagói, iín cúnar díkka no. Cúna zeilla aásanor sáñte ammótta zura dit fare, collection goríyore ammótta ziyán banaito mone hoó yían banait fare, mogor iín eilla no. Historically zodi añára sóiyi hotá hoóidde óile, fura duniyair mazé 24.5 gram asé de francium ziín hoó iín. Étolla bóli e duniyair mazé e francium iínore artificially bana foré. Étolla bóli iín eilla hom de, ziyánor zoriya iín bicí moónga. Cúna, diamond, platinum, iín beggúnore kinit fari, rufa foijjonto kinit fari. Mogor francium iínore kiyólla kinit no fari? Iín bicí moónga, étolla bóli iín kinon muckil ói zagói de. Iín zodi añára cúde 1 gram kinto saidde óile, 1 gramor dam óilde US dollar ebbe homor mazé 1 billion thiañ aibó. Video number 1. Duniyar bútore eén uggúa cókticali ola boxer champion maiyafua giyói, ze maiyafuar honó morotfuaye foijjonto órai no fare. E maiyafua íba óilde Genghis Khanor zérfua, zaré añára aijkal Kotulun hoiyóre zani. E maiyafua uggúa eén cúndoijja takotwar larair bas maiyafua de, ze maiyafuaye bafor boóut larair mazé cámil goríyore baforé zitaiyé. E maiyafuare biyá cádi goríbolla bóli boóut kimoti kimoti baccár fuain adde princessor fuain ókkole proposal foijjonto diyé, biyá cádi goríbolla letter foijjonto diyé. Mogor maiyafua íbaye biyá cádi iínoré accept no goré. Kiyá? Maiyafuaye yíanolla corot raikké de ki, ossó zodi e boli kélar mazé maiyafua zodi óri zargói de óile, maiyafuaye morotfua íbaré biyá goríbo. Ossó zodi morotfuain íin zodi óri zargói de óile, maiyafuaré uggúa gúra diya foribó foriskaror inam hísafe. History loi zodi añára study goittó sailé, Kotulun hoiyóre ze uggúa Genghis Khanor zérfua asé, íbar kintu biyá cádi ói gilgói, mogor ázar ázar boli kéla ónor foreyó honó morotfuainde maiyafua íbaré órai no fare. Toi laásottú e maiyafua íbattú eén uggúa ordinary morotfuaré biyá cádi gorá foijjé, zennúa duniyair mazé professionally honókkanor mazé bála no. Mogor e Genghis Khanor maiyafua íbattú zeilla zindigi haçaitó mone hoil, éilla zindigi motafek kintu morotfua íba fail. Keén óiye? Zodi añára hoitó sailé uggúa morotfua sairó mikká kintu bála on dorhar no. Mogor maiyafua íbar cúkkor dúkkor cómor mazé sáñti don, supporter bonon, helper bonon, yián óilde best thing. Ei jinis iín zattú asé, é morotfua íbattú aré wrestler, boli kéloiya kintu honnúa asé. Étolla Allaye maiyafua íballa boli kéloiya select goijjé dé no, bolke íballa íbar zindigi loiyóre fit zennúa óibo, zindigi asánor sáñte zar loiyóre haçi faribó, íbaré selection goijjé. Insáne kintu haré dekí, muúmor cokoloré dekí, mogor fisór cokoloré deké dé íba óilde Allah subhanahu wa taala. Keén? Experience yián añáráttu aré Allattú bicí.